चिड़िया वाले सुरंग में है। ओह ये रास्ता है। वाओ चलो तो ही जाएगा रांची में, तो पहुंच जाओ जहाँ वीडियो आधा बना घंटा लगेगा मेरे को। जयगढ़ से नहरगढ़ है वहाँ पे फिर। अयो ये सब जेल है। वाह देखा और क्या देना आ जाओ ना, बार बार अपना आना होता है। रांची चढ़ेगा तेरा बाप क्या इसमें लेके आती हो रही ये एक्चुअली जेल है। जेल को नहीं सुरंग है, सुरंग जेल जैसा ही है, बताते हैं। आगे लास्ट में कहीं है। वो बाहर जाने का रास्ता बंद है। सुरंग जेल जैसा क्यों है? पहली बात तो ये सुरंग ऐसी है और इसमें आप देख नहीं रहे हो, देख नहीं पा रहे हो। जो ट्रैवलर होते हैं ना, दे नो हाउ टू टेक केयर ऑफ इट। लेट मी शो यू। बंकर जैसे नहीं होते बंकर्स, वैसे है। देखो दिखाती हूँ, पीछे भी है, अंदर तो पूरा अभी देखो कुछ भी नहीं दिख रहा, बट ऐसी। तो ये बंकर जैसा है कि बचने के लिए खोद के बनाया है। फिर ऊपर थोड़ा रुकने की जगह है जो वीडियो में पूरा क्लियर दिख नहीं रही है, बट या बढ़िया है। साथी दिस साथी हेल्प मी टू सी व्हाट इट इज। अदर थॉट दैट आई गॉट दैट्स कमिंग इन माय हेड, अगर इन लोगों ने बंद कर दिया ये एग्ज़िट, हम गुम हो जाएंगे और यहाँ पे वो नेटवर्क भी नहीं है। तो ये रही लाइट, ऐसे रिकॉर्डिंग करेंगे। महाराजा 7-7 फीट के हुआ करते थे, लाइक 7 feet and tall and everything. What are they crawling? I am 5 feet. Look at this. Not sure. Chalo, let me at least show you the way. Very tiring. मैं भी पढ़ लूँ थोड़ा सा, हिंदी आती है मुझे। ಮಂಗದಿಂದ ಮಾನವ ಯಾರು? ನಾನು. ಹೆಂಗೆ? ಐ ಶೋ ಯು.
ಮಂಗನಿಂದ ಮಾನವ ಆಗಿದ್ದೀವಿ. ಬಟ್ ಐ ಹ್ಯಾವ್ ಅ ಕ್ವೆಶನ್. ಜನರು ಈ ಕಾಂಪೌಂಡ್ನ ದಾಟಿ ಹೆಂಗೆ ಹೋಗ್ತಾ ಇದ್ರು? ಅಲ್ಲಿ ನಿಲ್ಸಕ್ ಆಯ್ತಲ್ಲ. ಹಳೆ ಆರ್ಕಿಟೆಕ್ಚರು ಯಾವನಿಗೆ ಗೊತ್ತು. ಹೋಗೋಣ ಬನ್ನಿ, ವಾಪಸ್ ಮಾನವ ಆಗ್ಬಿಡೋಣ. ಬಂಗಾರದಿಂದ ಮಾನವ. I don't take that. There are small these holes, right? They said go inside this. Like go inside, nahi. Look the city from this. It is scary. It's okay. So what they used to do, they used to insert the wood from where the fire used to be there. Let me show you. So how do we make any weapon or a vessel or anything? Same procedure from ancient time we have been using. That's first melt the iron or the any metal that you want to make the vessel or the weapon. After that, that liquid should be passed on to the mold, and once you put it in the mold, then you need to make it cool down, like rest it at the place, and then it will take its shape of whatever it is. And then in case if you're making a cannon, then we used to drill through that. Let me show you how Jaipur in the ancient time used to do it. So this place that we have, इसको हिंदी में भट्टी बोलते हैं. So what they used to do, they used to make mold. So that space that we see is majorly they used to pass on the fire, which is nothing but the hot wood they used to pass on. And let me show you the mold also. They used to put the mold in this space, and when the metal is completely liquidized and it's completely melted, they used to put it in the container so that it takes the size of the mold, and then they used to drill through the cannon. Let me show you how it's done. So these were the molds, okay, to give the shape of the cannon. This is a major mold that they used to use to give the shape of the cannon. Once the shape is given, I was wondering what this is for. Now I got it. So once the shape is given to the cannon, this is a drilling machine that they have. Let me show you. So that thing comes across almost till here, and it was used to drill through
the cannon. Drill through the cannon in the sense like to give that particular space for what the cannon needs to be shot. This is what is Jaigarh Fort is having. Everything, the instruments, how it was made, and these are from originals. It's nothing like they have made it later or something, nothing. If you see it right now, it was majorly made back in the time of the kingdom and back in the time of the kings they ruled. So it's really great. Learn something new. Let me show you Jaipur from here. If I fall, I'm dead. But see. So these are the instruments for the entertainment purpose. Purpose is like musical instruments, I can say. And this was Nagada. Look at that. This is newly built. This was not there in the kingdom. This is like recently built. It wasn't there earlier. ये देखो हाँ लोग मीटिंग करते थे ना So the meaning of Khilbati Niwas is a meeting hall. By the way, if you see that, I'm not sure if you're able to see it properly or not. That's a crib for the baby. And for a meeting. But I don't know why I feel it like it was more like a play area because there's a crib, there are horses and playing, then there's palki, there are multiple things like that. But yeah, this is what Khilbati Niwas looks like. See, this is what I said about palki. Really good. And let's proceed with the next location. भूल भुलैया के क्या बोलते हैं? मेज. तो ये है भूल भुलैया. उधर चलो. कहाँ चलो? फर्स्ट लेफ्ट ले रहा है ना? लेफ्ट राइट. कठपुतली घर आओ देखते हैं. आगे से आते हैं पहले. So this is the maze. Randomly exploring thing, it's more like treasure now. What is this? Nothing. कुछ नहीं है. So when you randomly explore things, हम लोग को गुल भैया के आए थे. But look what I ended up with. Wow. This is really cool. Look. हम वहाँ थे. So, ouch. यहाँ पे कोई आराम मंदिर है. हम चलते हैं. नहीं.
हम तो कहीं और जगह आ गए, पता नहीं क्या ये। और जो भी अच्छी जगह है, सुंदर है। आजा तो जैसा कर सकिए। शाही भोजनशाला। ओ, यहाँ पे खाना बनता था, यहाँ पे लोग खाना खाते थे। तो ये है कठपुतली घर। चलो चलते हैं कठपुतली घर में। कठपुतली घर में यहाँ तो कुछ नहीं है। पपेट थिएटर, ओके। यहाँ पे कठपुतली का खेल किया जाता था। देखो यहाँ पे they used to have this dining hall for the emperors. That's nothing but royal dining complex. This one. I'm just randomly exploring. I don't know where I reached. Okay, I came across the same place again. It is a maze actually. Let's go back. Jack and Jill went up the hill to face the cannon. Jack didn't found, Jill didn't found, we are going after. Jack is tired, Jill is tired, we didn't get the cannon yet. What do you call waiting phase of is this? Finally! This is Javan Fort. Sorry, Javan Cannon. This is Javan Cannon. Oh good lord. Finally! Let me show you. I am just wondering कि इसको लेके कैसे आया होगा। इधर कोई तो आए। अरे ऊपर से देख, इसको लेके आना आसान है। हाँ, वो तोप के लिए आ गए थे, बाकी क्या सुनो ना।